thaum ntawd txawm muaj ntau xeem Hmoob xws li Hmoob Thoj, Hmoob Lauj, Hmoob Lis thiab Hmoob Xyooj, lawv los mus ua zos nyob rau ib cheeb tsam tsis deb tsis ze ntawd na. Ces cov kwv tij Hmoob Lauj lawv ua lub zos nyob rau sab roob nraud, cov kwv tij Hmoob Lis lawv ua lub zos nyob rau sab roob tid, cov kwv tij Hmoob Xyooj lawv ua lub zos nyob rau sab roob pem, cov kwv tij Hmoob Thoj lawv ua lub zos nyob rau lub tiaj nrag nram no. Ces lawv tsis yog ua ib lub zos loj loj es sawv daws los mus sib koom nyob nroo ntws ho yus ib pab pawg kwv tij ces yus sib sau mus ua vaj ua tsev li tsib rau lub nyuag tsev ces yus nyob ntawd ces yus muab lub nyuag zos ntawd hu raws yus xeem Hmoob no na thaum ntawd na. Ces thiaj li muaj zos Hmoob Lis, zos Hmoob Lauj, zos Hmoob Xyooj thiab zos Hmoob Thoj. Ces lawv txawm nyob li ntawd sib nrug tsis deb tsis ze mus ko taw rau tim ko zos li 20 nas this, rau lub zos pem 30 nas this, rau lub zos sab roob nraud li ib xuab moos. Koj qaib qua tid los kuv nyob tim no hnov, kuv qaib qua tim no los koj nyob puag pem hnov. Ces lawv txawm nyob ua zej ua zos sib nrug tsis deb tsis ze li ntawd. Ces dhau plaws ntawm lawv cov zos ntawd mus ces hla kiag lub dawm mus li 20 rau 30 nas this mam li txog lub dawm tod na. Mas lub dawm tod mas lawv muab ua lub roob toj ntxas lawm no na. Ces dhau ntawd mus ces yog lawv cov kev mus liaj mus teb rau puag tim tej roob lawm xwb. Ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob muaj ib lub roob laug kiag los mus ti nkaus ntawm lub toj ntxas ntawd ces lawv txawm ua teb rau ntawd. Lawv ua lub tsev teb rau ntawd thiab thaum lawv mus ces lawv kuj cab ib tug txiv nees xob mus. Thaum lawv yuav rov qab los vaj los tsev ces lawv kuj siv tus txiv nees xob ntawd thauj nra rov qab los tsev no na. Mas nyob rau thaum lub sij hawm ntawd mas lawv cov zej zog ntawd mas muaj muaj ploj muaj tuag kawg li na. Nyob nyob ob peb hnub xwb mas hnov qeej nruas nrov nrov puag tim lawv lub zos Hmoob Lis tuaj. Nyob nyob ob peb hnub ua cas hnov qeej nruas nrov nrov puag pem lawv lub zos Hmoob Xyooj tuaj thiab. Nyob nyob ob peb hnub ua cas hnov qeej nruas nrov nrov puag nraum lawv lub zos Hmoob Lauj tuaj lawm. Ces lawv muaj muaj ploj muaj tuag kawg nkaus li na lub sij hawm ntawd. Ces thaum ntawd tus kwv tij yeej zoo no tab tom nto me nyuam tub hluas li 12 13 xyoos ntawd, ces tab tom nyiam nyiam mus laij hav zoov tua nas tua noog tab sis mas ho tsis muaj phom thiab tsis muaj hneev ces nws txawm muaj ib rab kav xus yas no na. Ces nws niaj hnub nqa rab nyuag kav xus ntawd mus tua tej nyuag ntxhias liaj ntxhias teb los tej nyuag diab tej nyuag nas noog uas noj txiv puag pem tej ntug zos ntug zoov. Ces nws txawm mus rau puag tim lub roob toj ntxas tid ces nws txawm mus rau puag pem qaum toj ntxas na. Ces muaj muaj nas muaj noog ces nws txawm mus tua tua tau ob peb tug nyuag nas noog pem. Mas nws saib kiag no rau puag nram taw roob ces yeej pom lawv lub tsev teb thiab lawv tus txiv nees ces yeej muab khi rau nraum zoov ces yeej noj noj zaub yeej nplawm tw swb si li os. Mas yog ua li cas lub sij hawm ntawd tus kwv tij yeej zoo no mas nws tseem yau heev, ua cas nws ho tau luag mus tua nas tua noog ib leeg rau puag tim lub dawm roob toj ntxas puag tim taw roob tid. Mas twb yog thaum ntawd sawv daws yeej ua liaj ua teb tsis deb tsis ze tab sis mas ib leeg yeej tsis pom ib leeg, ib leeg yeej tsis hnov ib leeg li na. Yog muaj dab tsi tshwm sim ces yeej ntsiag to xwb yeej qw npaum li cas tsis muaj neeg hnov thiab os. Tab sis mas ho xav hais tias tej chaw ntawd ces yeej yog sawv daws tej chaw tej kev mus liaj mus teb niaj hnub mus mus los los ces ho yog yav nruab hnub thiab no ces nws txawm tsis nco qab xav txog yuav ntshai dab tsi, ces nws thiaj li mus tua nas tua noog ib leeg rau puag tim ntug zoov puag tim cov toj ntxas tid no na. Ces nws txawm pom ib tug nyuag diab ces nws txawm tua teg ua cas poob nrov rhuaj rau puag pem cov hav xyoob ces nws txawm muab maub cov hav xyoob ntawd khib khuaj khib khuaj mus, ua cas hnov tib lub suab nyooj laws no na. Mas ub, yeej tsis tau hnov dua lub suab ntawd li ntag. Yeej xav tias ntshai tsam yog tsov lawm ntag na ces nws txawm nres nkaus ces nws txawm ua twj ywm mloog thiab maj mam xam tsam ho yog los muaj tsov nyob ntawm tej tsov twb nyas nws lawm no na. Xam rau tej qhov tsaus tsaus los zoo li yeej tsis pom hais tias yuav muaj tsov yeej tsis pom dab tsi li. Ces nws xam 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 tsis pom dab tsi ces nws txawm xauj xauj mus ces nws txawm pom tus diab poob rau tod ces nws txawm khiav khiav mus khaws nkaus nws tus diab los. Ua cas rov qab hnov kiag ib lub suab nyooj laws ntog lawm ib nrov zog ua av qeeg nkaus ntag. Ces nws ntshai ces nws txawm nres zog ces ub, ua cas ne muaj tsov nyob no tiag tiag los ua cas. Ces nws ntshai na, thaum ntawd ces nws tig rau pem cov hav xyoob ces hav xyoob muaj ntsis kaj thiab ces nws saib kuj tsis pom dab tsi tab sis mas nws nyob rau ntawm cov toj ntxas ib cheeb tsam ntawd ces nws saib kiag no puag nram cov ntxas muaj tej lub ces yeej fab fab muaj muaj nroj siab siab ces nws xav tias tsam yog lam muaj tsov los nram tej nrad los nkaum nrad lawm no ces nws ntshai lawm lauj thaum ntawd na. Ces tuaj pem no ntsia ces yeej pom lawv tus txiv nees xob nyob puag nram qab roob nrad mas yeej heev lawg li os. Ces ua cas lub suab ntawd rov qab nyooj lawm ces thaum no ces nws mloog zoo zoo ces yog nrov nram cov toj ntxas tuaj lawm thaum no na. Ces ub, lub suab no tsis yog suab nees mas lub suab nees mas nws yeej heev lawg puag nram lawv daim teb nrad tuaj thiab. Es lub suab no yog suab dab tsi lauj? Ces thaum no ces nws ntshai heev lawm na. Ces nws thiaj maj mam rov qab los maj mam tig xam ib ncig ntawm qhov niag nrov uas nws hnov ntawd seb yog dab tsi no lauj. ntsia kiag no mus rau puag nram ib tsob nyuag nroj xwb ua cas tsob nroj ntawd co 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 ces nws txawm saib zoo zoo saib yog dab tsi puas yog tsam ho lam yog tsov los nyas nws no na. Ces nws tuav rawv nws rab kav xum yeej muab lub pob zeb tso rau ntawd tib si ces npaj rub xwb ntag no lauj. Maj mam los ua cas ntuj, saib ua cas zoo nkaus li pawg niag av su vog su vog no na. Npaum nkaus li nej saib Amelikas cov movie zombie yuav tawm hauv lub ntxa los mus ntag no na thaum ntawd na. Ces thaum ntawd yog tseem nyob rau ib qho chaw cuab tha lug ces ntsia ntsoov li no rau puag tom lub ntxa uas su vog tod mas kab them deb li ntawm 30 yoj xwb ntag no na. Ces ua cas tshwm plaws tib lub taub hau ntuj, ntsej muag lwj kam thi qhov ncauj qhov ntswg qhov muag sau tag hos, ntoo tib thooj niag phuam qaij nkas ntawm taub hau thooj niag phuam twb yuav poob ces tib tshoom ces sawv tsees txij nkaus duav ntag no na, tib tug mas lwj lwj hnav tib ce niag khaub ncaws qub qub tag kev ces tib sawv ntxiv ces zoo nkaus li txij nkaus duav ntawd ces zoo nkaus li nws twb sawv tau lawm tab sis mas nws tseem tawm tsis tau los lawm. Ces lub xub ntiag mas yawg tig tuaj ntsia ntsoov yawg ntag ces yawg ntsia ntsoov mus saib yog dab tsi ntag ces ua ib ce mas yoob tag txhav tag li ces yawg rub kiag yawg rab kav xum mus ntag no na mas tshuav tso mus xwb ntag ces thaum ntawd ces mloog mas lub suab nees puag nrad mas hee lawg xwb ces yawg tshee ces yawg saib yog ob txhais ko taw ces yawg maj mam tshais ruam mus thiab ntsia ntsoov no rau tod xwb ces ua cas saib no ua cas cev niag khaub ncaws cia li xoob xuav hlauv hlua rov qab rau lub niag qhov ntxa hos, lub niag taub hau cia li rov qab zuav zog ib niag pawg rov qab rau lub qhov ntxa lawm. Ces ua yawg ntshai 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 mas yawg tshee tshee ces tab tom pib tshais ruam los mus no ces yawg tseem rov qab saib rau tom lub niag qhov ntxa no ua cas tawm plaws tib tug poj ntxoog plaub hau ntev ntev hos, luaj nkaus tus me nyuam muaj 2 xyoos tab tom mus taus kev ceev ceev ntawd ntag. Los ntsia ntsoov yawg ntag no ces yawg rub kiag yawg rab kav xum yawg xav tias los thaum twg los ze yawg ces tso plhuav kav xum nrov npawj rau xwb ntag no ces ua cas los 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 ti nkaus ntawd ces lub suab nees uas puag nram qab roob nrad mas hee lawg xwb no na. Ces yawg txawm ua tav muag mus saib ces zoo nkaus li tus kwv tij uas tuaj ua teb nrad ces nws txawm tawm tuaj mus cab nws tus nees thiab no ces yawg rov qab tig kiag mus saib ces tus poj ntxoog ntawd lem kiag rau pem ib tsob nroj paj dawb lawm ntag thaum ntawd. Ces yawg txawm yeej ntshai kawg nkaus thiab tab sis mas ho xav tias mus saib saib puas pom los yog ua cas ploj lawm no ces yawg txawm maj nrawm nroos mus saib kiag tsob nroj paj dawb ntawd no, pawg tsis pom dab tsi ntawd li. Yawg thiaj li mus ze zog lub nyuag qhov ntxa mus ib nyuag xauj ntuj, lub nyuag qhov ntxa ntawd nws twb sau qub qub ntev ntev los xyov nws twb sau li ntawd thaum twg. Ces nws mam li nco ntshai ces mam li tso sa khiav los mus ua plhu tuag tag poob plig tag ces khiav los txog ntua tsev ces thiaj li los mus qhia rau cov laus ces cov laus kuj ua neeb thiab hu plig tag nws kuj tsis ua li cas kuj noj qab nyob zoo. Tus kwv tij no nws kuj tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, tam sim no nws tseem nyob na. Mas tej zaj li no yeej pom kiag ntawm qhov muag ntag, dab toj ntxas tiag tiag li ntag. Peb mam li ho sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no seb ho zoo li cas. Mam sib ntsib dua.